Дьүрүһүтэр дьикти дорҕоонноох хомус хоҥкунас тыаһа сыыйа кутуллан, сир-дойду өссө сириэдийбиккэ, көтөр кынаттаах ырыата-тойуга өссө хойдубукка дылы. Бэл, хоҥкунуур хомус уу сүрүгүн кэриэтэ дьүрүскэн тыаһыттан саппаҕырбыт өй-санаа сайҕанар, кэбирээбит эт-сиин бөҕөргөөн чэбдигирэр. Хомус этигэн тыаһыттан саҥа дуораана сайгыччы тохтон, билсибэт да киһи бодоруһар, өйдөһөр, доҕордоһор. Ол аата хомус араас омук тылынан саҥарар, киһилии кэпсэтэр. Онтон лыҥкынас тыаһынан ырыалары ыллыктыыр, хоҥкунас ырыатынан хоһооннору холбуур саха киһитин ымыыта буолбут хомус барахсан уус киһи уран илиитинэн уһаарыллан, талааннаах тарбаҕынан хатарыллан, уҕараабат ис күүһэ иҥэриллэн, дьүрүһүтэ долгулдьуйар дьүрүскэн дорҕооннонор. Удьуор үлэһит дьоннорунан киэҥник сураҕырбыт, Бэрт Ууһун нэһилиэгин айар дьоҕурдаахтарын удьуордаабыт Герман Гаврильевич Бурцев Сырдаах бөһүөлэгин улахан дьиэ кэргэнин аҕа баһылыга. Герман Бурцев биһиги улууспутугар республикаҕа биллэр хомус, быһах оҥорооччу тимир ууһа, норуот маастара, спорт ветерана. Кини Москватааҕы Киин физкультурнай институту бүтэрбит физкультура учуутала, оҕунан ытыыга тренер, республикаҕа чемпионнуу сылдьыбыта, СССР спордун маастарыгар кандидат. Ол гынан баран Герман Бурцев уус төрүттэриттэн иҥэриммит дьоҕура, баҕа санаата баһыйан, бастаан маһынан, онтон тимиринэн уһанар буолбута сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Кини аймаҕа саха хомуһун аан маҥнай улахан түһүлгэлэргэ таһаарбыт Бурцев Николай Петрович хомус оҥорорун көрөн, онно ымсыыран, үтүктэн бастакы хомуһун оҥорбута. Онтон ыла Герман Гаврильевич тимиртэн тыаһы арааран ылар иннигэр олохторун анаабыт саха уустарын ахсааннарыгар киирэр. Бурцев Николай Петрович биһи аймахпыт уонна оттон ол кини мини тула тутуута-хабыыта ырааһа сүрдээх этэ. Ону бастаан сөҕөммүн хайдах маннык уһананнар эбит дуу, маннык үчүгэй тута хабан диэммин, маннык үчүгэй оһохтору оҥороллор эбит дуу диэн ымсыыраммын, мин да боруобалана көрүм диэммин оҥорбутум. Онтон ол хомуһум иһин кыратык табыллыбыт курдук этэ. Онтон сыыйа баайа ол тоҕо биир сыл таһаалааммын ити хомус конгреһыгар кыттыбытым. Иккис конгреһыгар ол онно уонча хомуһу оҥороммун киллэрэммин онтон ыла дьэ ити хомус оҥоһууттан дьарыктаммытым. Уустар киһи уйулҕатын хамсатар, кутун-сүрүн көтөҕөр, дьикти кэрэ дорҕоону таһаарар инниттэн араас ньымалары тутталлар. Хомуһу оҥоруу технологиятыгар уратылара наһаа элбэхтэр. Сорохтор хомус бу сыҥаан кытардан охсоллор. Мин буолар тымныыны охсобун. Бу чэпчэ боруулахата диэн сыыйыы боруулаха, алталаах боруулахаттан оҥоһуллар. Ону таптайан тымныыны бурдук токурутан оҥордоххо тимирэ арыый кытаатар. Ол иһин тымныыны оҥорон быһабын Кини быһыҥаа кытаанах буолар. Оттон кытардан оҥордоххо быһыҥаах ыҥааһымнаах соҕус буолар. Сиргэ эҥин түһэрдэххэ манан токуруйан да сөп кыратык. Ыйааһыны. Тыла буоллар тыла буоллар бу Эрбииттэн уһуннар. Эрбииттэн да. Маннык. Или эрбиититтэн. Бу маннык эрбииттэн. Кыра эрбииттэн оҕуһуннар. Ону талаан тыаһын уһун ити тугуттан угун арааран бараҥҥын хайаҕаһыгар тимир уган туран тыаһатаҕын. Онно хатан соҕус тыастаан талан ылаҕын. Аны бу сыҥаан оҥорорго Сорохтор маны бурдук хаптаччы таптайан бараннар токуруталлар. Онтон дьэ бу токурутан бурдук 45 тоҕо каадыр токурутан бараннар ол ону бу маны иинэн аан оллар эбэтэр чочугар тамааны иинииннэ. Мин Онтон оннук эмиэ көннөрөллөр. Онтон маннык төптөрү көннөрөллөр. Мин оннук киммэппин сразу маннык кырыылаах түмүгү бурдук таптаа таптайбын бурдук утарыта таптаан бараммын туохтуубун чочугар уктабын уонна бу киллэрэн илиинэ аҕалабын. Ол аҕалан бурдук оҥорон бараммын дьаны маннык улахан тоҥуулаах куурканан бу маннык улахан тоҥуулаах куурканан специально мас оҥоробун онно хам тутан тураммын да маны бурдук аҕалабын илии кэнниттэн онтон аны арыый туох кыра тоҥуулаах куурканан аммын эмиэ бурдук тутаммын аалабын онтон өссө кыра ускуурканы аламмын аалабын өссө мүөккэ ол кэнниттэн дьэ бурдук аалан бараммын полировка ардаммын онтон аны тылы олордорго дьэ маны тылын бурдук тутан тэҥнээн-тэҥнээн бараммын хам туран тураммын тимиринэн бурдук сотобун уһуктаах тимиринэн Бэлиэлиигин. Бэлиэлиибин. Бэлиэлээн бараммын дьэ бу турбалеска үүннэр турар. Ол онно бу тутаммын суол таһаарабын. Ол суол манна оҥон таһааран бараммын дьэ ону хат илиилиибин маннык наатпындарынан таба сылдьан эбэтэр бэйэм оҥорбут туохтаахпын специальнай илиилээхпин Мыынан буоллар ити бу бурдук туохтаан куоһаахтыы хаһан биэрэбит хомут тылы кытаанахтыы олорор кини уонна дьэ хомут тылын маннык батыра хаайан бараммын кыра молотогунан муннук ол куоһаахпар батыра хаайабын ол кэнниттэн дьэ бу дьэ туруйатын оҥоһуута диэн сорохтор туруйа дииллэр сорохтор Чыычааҕа диэн ааттыыллар бу Кытай кытайын гаһанаммын манна туттабын манна бурдук тардан тураммын тылын бу кытара бу урукку оҥорбут тылбыт көннөрөн көрдөрөбүн Бу көннөрөөн да бу эрийээн да Онтон ыйтаан хараарын ээннэ оччо бу мантыгам бу көммөт кытаанах ону тостуга тостумтуота суох Онтон дьэ оҥороҕун хомуһун маннык буолла бу тутуллан барыта бэлэм буолла массыыналабын батталаан көрөбүн тыаһата көрүҥ Хомус оҥоһуута дьэ баһыйтарбат оҥоһуу. Баһыйтарбат. Бу тылын тылын подбордуоха наада. Хомус сыҥааҕын сорох сирэ хатыан наада быһыылаах өссө хатан оҥоруохха сөп быһыылаах. Ону таһынан туох хомус тылын олордутуттан наһаа элбэх тутулуктаах. Кинини бу Хомус оччо барыта ити эн элбээн ордоони бар тыастар батта тус туһунаннар түсин. Хаһан да биир тыастаах хомус кыайан оҥоһуллубат. Бу сыҥааҕын бу кырыылара олох тэбис-тэҥ буолуохтаах. Аны ону бу сыҥааҕа бу мантан үлэлиир дуу, Боттотутта үлэлиир дуу диэн барыта вот туохтаах. Хомус тардааччыттан эмиэ тутулуктаахтар. Хомус тардааччыттан конечно дайда улахан тутулуктаах. Эдэр үчүгэй эрчимнээх илиилээх туохтаах үчүгэй спортсмен дьоннор тыҥалара күүстээх дьоннор бу туох күөмэй туох да адьаа туллуктаах тыл үлэтэ уонна бу куолайын иҥинин барыта искэр тиийэ туох барытын үлэлиэхтээх. Билигин уонна хомус тардыытыттан уровенын аһардаан турар таһыма. Онон аны дьиҥ саха бу бэйэтин инструмена буоларын, бэйэтин кытта бииргэ буоларын билинэн саха ыала оҕолоругар эбэһээт эннэ хомус сакаастыыр буолан эрэллэр. Оҕолоруттан саҕалаан бэйэлэригэр тиийэ. Ол киһини үөрдэр. Онон наһаа элбэх үчүгэй хомус уустара наадалар. Хомус тыаһын нуоталарга сөп түбэһиннэрэн оҥоруохха сөп, оборон көрдөххө тональноһа биллэр. Киһи-киһи сүрэҕин тэбиитэ, ис туругар дьайар долгуна, комплексията тус-туспа. Онон хас биирдии киһиэхэ атын-атын тональностаах хомус сөп түбэһэр диир кини. Тылын арыый тэйиччи оҥорон бурдук иннин диэки уонна оҥорон көрөҕүн. Онно бу нуота нуота тыаһынан нуотаны быһаараҕын. Бу бу доо курдук дии. Намыһах дии. Ээ мы па Инди баарaan до ре ми фа диэн. Төнөн нотадан тональноһы үрдүк даҕаны оччонон кытаанах тыллаах буолар. Ол иһин бу оҕо хомуһун төһө кырдана һымнаҕа соҕоно. Билигин бары ол туһунан эмиэ этэн эрэллэр. Төрүкү онно оҕону этим оҕо хомуһун тымнаҕас. Аны ыйытаан дакаас биэрдэхтэринэ оҕон кыыс тугу дуу сааҕа хаһый, комплекцията хайдаҕый, аны төһөнөн доруобай комплекциялаах тоһуччунан үрдүк тональностаах үбүлүүллэр, онтон хатыҥыр өттө наоборот ити тымнаҕас хомуһа үүннэ. Хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ туттуһунан волналаах, долгуннаах бэйэтин бэйэтин ис туохтаах туругар дьайар долгуннаах маннык бэйэтин тута сылдьар барыта били этэргэ дылы кыра туох бу хамнанарын иҥин барыта быччыҥы үлэлэтэр туохтар иҥиннэр ити туохтар диэн бааллар ньиэрбэ туохтара бэйэ-бэйэлэригэр маннык тугунан бэрсэллэр импульс быһыытынан ол барыта организмын маннык хааны холобура атаҕыттан төбөҕөр диэри эргитэн таһаарарыгар определеннай импульсунан таһаарар. Ол таһаарыыта буолла сүрэҕин тэбиитин тиэрэс барар, сүрэҕин эмиэ дьайар, онно сүрэҕин эмиэ маннык тугунан миэрэ буолла ритминэн баттыалыыр. Ол баттыалааһыны буолла хас биирдии киһи киэнэ тус-туһунан туохтардаах. Сорох киһи средний пульса уон, сорох киһи средний пульса эттон, сорох киһи средний пульса биэһэҥҥэ тиийэр спортсменнар түөрт алта игин буолар. Мин спортсменнар еттахпына түөрт алта биэһэнчэри буолар этэ пульсу. Ол оннук төһөнөн тугун маннаан улахан даҕаны, ол аата пуутун намыһах даҕаны, оччонон намыһах танаанньахтаах хомуна тардыллыахтаах. Мин ото хомуһу ыламмын сразу элбэҕиттэн уонтан биирин талабын, ону Герман бэйэтэ. Талларар. Аны кини ханаабыт хомуһун оруобуна ылан тутан турар буолабын. Онон ылан бэйэтэ тыһаттаран истэр онно бу эйиэхэ оруобуна сөп буолар диэн оттон бэйэм да билбэппинэн оннук туохтаан биэрэр. Ону иһин онно-манна хомустуубун көрөр көрөр-истэр онно батыйа сылдьан баар буолааччы. Оонньуурбун кини кинигэ кэлэн сөбүлэттэрэн хайдах матыттан тугу оонньуохха сөбүн киниттэн ыйыталаһан. Ити хомус хомуһуна эмтээһин диэн баар, ол ити ити дьиҥнээх. Холобура ити концердарга киирдэххинэ үчүгэй били республика таһымнаах концердарга киирэн киһи боруоста сынньанан заряд ылан таххар. Атын эйгэҕэ да киириэххэ сөп холобура диэбиттэр ити туохха этэллэр курдук туох харахха имэн олордоххуна эйиэхэ сөп түбэһэр хомус тыаһаатаҕына эн кыратык атын тугу көрүөххүн да сөп кыра мин видение курдук түү курдук оннук балаһыанньалар баар буолаллар. Оннук суолталаахтыы. Оннук суолталаах. Ону ити өссө мин бу республикаҕа баччааҥҥа диэри хомууну эмтиир туох эрэ сыанта курдук аһылла илигин диибэргиибин бэйэм. Уонна хомууну эмтиэн сөптөөх хомусчуттары иһин билэттиибин. Саамай биир үчүгэйэ диэн баар, холобур Герман Гаврильевичка бастаан манна бу нэһилиэккэ кини уһаныыны аҕалаабыта. Онон биһин биһи нэһилиэккэ бу республика аһаамай элбэх киһи уһанарын курдук улууска баҕас чуолкай оннук. Барыта бу Герман Гаврильевичтан саҕаланан, киниттэн силистэнэн мутуктанан билигин кыһын айас бирээмэ сэттэ-аҕыс сиргэ уһаналлар. Быһах оҥорооччу уонна да атыннык уһаналлар. Онон ити холобур бу үлэлээх буолууга эмиэ бу Герман Гаврильевич кылаата сүҥкэн улахан дии саныыбын. Бары киниттэн үөрэнэннэр билигин бу биһиги кэммитигэр үлэтэ суох киһи элбэх. Ону бары уолаттар итинник уһананнар эмиэ харах таһаарыналлар буоллаҕа дии. Ити мин бу Уһуйдаах бөһүөлэгэр 91 сыллаахха кэлбитим. Бастаан оскуолаҕа үлэлээбитим охраннигынан, онтон трудовиктаабытым. Ол кэнниттэн 93 сыллаахха дьэ бу Гера кыралаан маска уһанарбын көрөн хас суһуох хаайан дьэ бу манна бэйэтигэр ыҥыран манна оскуолаттан уурайммын манна бу киниэхэ үлэлии кэлбитим. Дьэ ол онтон саҕаламмытым, мин киниттэн үөрэммитим. Бу быһах быһах диэни хайдах охсуллары аан бастаан дьэ манна кэлэн көрбүтүм. Ол иннинэ ханна да көрбөтөх буоллаҕым. Ол кэмҥэ ити Юра эмиэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан манна тэҥинэн уһансаан дьэ улахан ойуун баарына кыра ойуун сатаан кыырбат дииллэрин курдук дьэ Гера ханна эрэ бардаҕына дьэ манна хамсаныы-имсэнии бөҕө дьэ хас оҕус тоҕус туттуу-хаптыы буол буолар этэ. Дьэ кини баарыгар хачча эрэ киһи бастаан били уһанарга илиин атаҕын аһыллыбат. Бааллан хаалаан. Ол иһин суох буолла да дьэ манна охсон, манна Гера киэһэ кэллэҕинэ бэйэтэ соһуйар дылы балайдан охсон тоһуйааччыбыт. Дьэ ол курдук хас да олох үлэлэһэн. Онтон дьэ бу быһах оҥоһуутун ымпыгар-чымпыгар үөрэннэхпит манна. Ол кэмҥэ туох улахан оҥоһуктар бөҕө оҥоһуллубуттара. Дьиҥэр улууска кубоктар чороонунан кубоктар көмүһүнэн хайанан били Петухов Гаврил Гаврильевич мин уонна бу Гера буолан дьэ үһүөн кыттыһан манна туохтар лахайдаах улахан туохтар оҥоһуллубуттара. Бастакы президеҥҥэ улахан батыйа барбыта уонна ити кэнники буолбут туохтарга ыһыахтарга наһаа улахан кубоктар көмүстээх бриллианнаах кубоктар оҥоһуллубуттара. Билигин хаттаҕа эрэ икки бу бүтүн улууска даже бу бүтүн республика тиийэ биллибит улахан уустары кытта алтыһан үлэлээбиппиттэн аллахан сүрдээн үөрэбин. Сөпкө кэлэн бу дьону кытта көрсөн, бу дьон тылларын өстөрүн истэн, бу дьонтон элбэххэ үөрэнэн, дьэ бурдук уус буолан бу мин, конечно, наар быһаҕынан наар барбытым кэнники. Сүрүн дьарыгым диэн үлэлиибин ЖКХ-ҕа операторына. Иллэҥ кэммэр бу хомуһунан дьарыктанабын. Хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕын? Үс сыл буолла. Герман Гаврильевичка бэйэн хомус оҥоруоххун баҕаран баҕаран үөрэнэн. Төһө да сатаатын ол үс сыл устата? Тасин. Наһаа куһаҕана уох хомустар буолла. Туох сакаастаан ылаллар? Сакаастаан ылаллар. Сакаас киирэ. Аны үччү Герман Гаврильевич ньыматынан оҥороҕун дуу? Бэйэн эмиэ атын тугу эрэ Эй, Тоҕул туга пока киирэлик. Томатта иннеттон толкуйдаан көрүллү. А так ол Герман Гаврильевич үөрэппитинэн онон оҥору. Биһи быһаҕы материал баар эбит буоллар төһөнү баҕар оҥоруохпут эбит. Биһи материалбытыттан эрэ хааччынабыт. Биһиэхэ прямой барыта бара турар быһахпыт. Заказ да бар уонна барыта договорынан атыыга бара турар. Маҕаһыыннарга туттарыллар куоракка. Мин Бэйдиҥэттэн кэлэ сылдьан сырдатта. Оттон бу Толяны кэлэн уһанарын көрөбүн уонна бэйэм идея ылабын Толяттан. Уонна Толя кыра кыратык уһанабын диэхэ. Антах эмиэ уһанар. Антах бэйэм эмиэ уһанар сиртэриннэ сылдьабын. Оттон бу кыһын эмиэ уһаммытым. Онно Бэйдиҥэ соҕотоххун Бэйдиҥэ оттон соҕотохпу. Хомуһу билигин былыргылыы да оҥоруохха наада, аныгылыы уларытан да оҥоруохха наада, араастаан элбэх туону биэрэр кини кыра туора баттааһын түмүгэр араанай туону барытын биэрэр кини дуо намыһаҕыттан дуо үрдүгэр диэри нуотаны Оннук мин боруобалаан көрбүтүм, хата хомуһу син туохтууллар этэ, тональностан уларыталлар этэ. Только туох арыы итэтэ суох баттайа хардыылар буоланнар ол хомустары музейга биэртэлээбитим. Уонна билигин бу туох хомус тугар күрэҕэр биир оннук хомуһу оҥорон боруобалыам диэн баҕалаахпын. Ол таһынан ити ким Покровскай Хаҥалас ууһа кини туохтаата электроннай оҥордо хомуһун. Ол оннук курдук дьэ туохтаан уларытан тэлэритэн оҥорон өссө тупсаран иһиэххэ наада диэн Ону таһынан дьэ бу традиционнай туохпутун олох ыһыктымыахха наада. Саха хомуһа хайаатар да сайдар кэскиллээх. Саха баарын тухары саха оҕото, саха ыччата үөскүү турдаҕын аайы отпуруһа элбээн иһиэ дии саныыбын. Герман Бурса буолунаан Геннадийдыын ааспыт сыл түмүгүнэн Бэрт Ууһун нэһилиэгин уон бастыҥ спортсменнарын истэригэр киирбиттэрэ элбэҕи этэр. Кини билигин спортинг көрүҥүнэн күүскэ дьарыктанар баҕалаах. Герман Гаврильевич хомус аан дойдутааҕы иккис конгреһыгар элбэх быыстапкаларга кыттыбыта. Уус хомустарын Канадаҕа, Америкаҕа, Францияҕа, Германияҕа, Англияҕа атыылаһан ылбыттара. Герман Бурцев бу күннэргэ Хомус аан дойдутааҕы сэттис конгреһыгар кыттаары бэлэмнэнэ, саха хомуһа киэҥ эйгэҕэ тахсарыттан, аан дойду дьонун сүрэҕин үөрдэр өлбөт-сүппэт дьылҕаламмытыттан сүргэтэ көтөҕүллэ сылдьар.